Nos ta bay cuminsa cu e Creative Business Academy. E Creative Business Academy ta un proyecto cu a origina di parti di Qredits y awor hunto cu gobierno, gobierno a aloca fondonan y Qredits ta bay ehecuta e proyecto aki. E proyecto aki ta bay duna personanan cu ta activo den industria creativo of esnan cu kier ta activo den industria creativo e posibilidad pa prepara nan mes mas profesionalmente, siña con pa maneha un negoshi y haya tur skills nan cu bo mester pa maneha un negoshi efectivamente. Nos ta hopi contento cu awe nos por anuncia e Creative Business Academy hunto cu Qredits y hopi agradecido na Qredits pa coopera cu gobierno riba e proyecto importante aki. Na 2021, caba Qredits a introduci un prestamo specifico pa e creative industry. Esaki a pasa na Bonaire y tambe na Hulanda, cu tabata un prestamo na 1%. Y di mesun manera, Qredits Aruba awe ta anuncia cu nos ta kere den e potencial y desaroyo di sector creativo di Aruba tambe. Y p'esey awe nos ta anuncia e programa Creative Business Academy, cu ta un programa cu awor specificamente desaroya pa e creativonan cu ta aspira pa habri nan propio negoshi of cu ya a cuminsa caba, pero cu ta desea di expande nan negoshi of nan conocimento di negoshi. E programa Creative Business Academy ta un programa di 10 siman, bou guia di un docente cu lo enfoca ariba desaroyando bo propio plan di negoshi y bo plan financiero. Adicionalmente, lo tin diferente sesion cu lo duna informacion di proceso di habri bo propio negoshi y tambe cua ta tur e forma di negoshi cu bo por scohe. Tambe lo tin topico importante manera traha bo plan di mercadeo un biaha cu bo ta start up bo negoshi.